Nandito na sa kabila. Dito na sa kabila, nasa likod na. Sa likod daw. Uy, mamahalo. Hindi, bidbid. Bigyan mo. Yan, ano. Walang gancho. Eh, angat mo na. Ang laki. Ay, puta sayang. Sayang. Tanggal, akala ko. Ay, hindi. Umungat yung ano. Umulat. Sana. Asan sinasabing mo relax? Ayan. Okay, bilisan mo. At sana, baka umikot-ikot pa yan dito. Iikot pa talaga dyan niya. Ayan o. Dito muna, oh. Ayan, pa, oh. sana, ayan o. Ayun o, ayun o. Wala na, pagod na. Ayun o, lumalangoy pa, kitang-kita. Ayan o, ayan o. Pagod na, Ayan o. Harvest to master. Harvest Harvest Master. talaga, master. Ayan na. 650. 650. Ayun o, putang ganda ng laban. Ayun o. Ayun, oh. Ayun. O, ganun lang, master. Sige, Master, iangat Masyado mo. kang ano, excited eh. Hintay natin iangat yan, Master. Oo, kita mo. Ayan na, lumalaban o. Yun, pumunta sa kabila. Hayaan mo lang siya, oh. Yun o. Yung salok, yung pansalok, di pa tinutupi. Arman, yung panalog mo, wala namang kwenta pala yan. Ayan o. Ayan o. Kaya, didikit ko sa mo yung ano. Dito. Oh, Oo, paputo na sulpara pag umailalim. Oh, release lang. Oh. Sana, nawala ah. Ito pa, oh. Ayun o. Bid. Puli natin, baka meron pa yan. Yan o. Walang kalasyan. Ayun, pumaylalim. Ganda, tama. Pumaylalim. Kang kakalas. Kakalas mo, Kakalas. tangina, 700, 800. Ay, nawala ah. Hindi, nire-release ko. Nire-release pre. ba? Sige. Ganun lang, relax mo lang. Relax lang. Ano? Ito na, sumingin. Opya. Ayan na. Ano pa siya? Ayun o, yun. Ayun. Lumutang ka Wala na, pagod na yan. O, panalap. Panalap. O, yan. Tabi-tabi kayo dyan. Malaki yan. Picture. Hindi, baba mo. Bang picture. Ayan. Dito mo, masyado kasi excited. Masyado kasi ano, ayaw pa. Hindi. Salok ko. Yung salok, yung pansalok. Oo. Kaya nga. Ayan na o. Kaya na yan. Hindi, dito. Ayan na o. Ayan. Tama eh. Pasok. Ayan. Angat mo na dito sa may ano. Bababaling ulit eh. Baka maano pa. Ito sa may butas. Yon. Ayan. O, diba, master? Master. Tama. Oh, Laki oh. Master, ganito ang pag-aangat. Ayan. Ayan. Yan. Makikinig